Mehemea he tohu mate Karauna ō te tangata, e āhei ana ia ki te toro ki tētahi teihana whakamātautau, ka mutu e pai ana te toro mā runga waka. Ko tētahi o aua teihana rā kua whakatūria ki te uru o Tāmaki Makaurau, koirā hoki te takiwā tuarua i Tāmaki Makaurau e nōhia ana e te tokomaha Māori. Nā, mō te roanga atu o ngā whakamārama kia mokowhiti atu tātou ki a Te Rauhiringa Brown kei Ōpānuku i tēnei wā. Te Rauhiringa. A Orini, kei Waipareira, kei te whare o Waipareira ahau i tēnei wā. Kei te rongo he, he wairua mauri tau, he wairua ngāwari. I konei au i, i tēnei ata, me te aha, kikī katoa te wāhi nei ki ngā tāngata. Engari i tēnei wā tonu, āhua torutoru noa iho ngā waka e kuhu mai ana. Koinei te ao o ngā kaimahi toa. E pakanga nei te pakanga kia patu ai te mate Karauna. We're facing similar stuff that they've been having overseas, so we've got a lot of queues, we've got a lot of people waiting for a long time, and we're trying to de-escalate, so we've got our Māori wardens here. Hei tā te Pouarahi Ratonga Hauora nei, me puta te iwi kia tirohia rātou e ngā mātanga. It's only starting to trickle in, you can just see now there's 10 here, another 10 around the corner. The nurses over here in this tent here will show you that it's a swab and there's another person with a bag and it goes up quite far into your nose, gets twisted round. Nō te Rāhina tīmata ai tēnei ratonga aromate Karauna ā-motokā, ā, e whakapono ana te Tumu o Waipareira ko te tokoiti o te hunga Māori kua mau nei e te mate Karauna he hua o ngā āhuatanga e noho nei rātou. And our people are the last to be tested because the rules were you had to come across the border and prove positive, and that means 95% of everybody that came across that border were non-Māori. That means our tests are way behind and we have to lift them. Nō te ata tonu nei whakarārangi mai ai te tini me mano, ko ngā whānau Māori ētahi e ngana nei ki te whai aromatawai. So I'm showing some symptoms, yeah, so I thought ah, I better get it tested, plus I saw saw John put this up, so I was like, ah yeah, may as well come through and get it done, eh? No, the test went very well. It's, uh, it's, it's not too intrusive, it's, uh, it's quite comfortable, uh, but it's important that our Māori people come down and get themselves tested. Our people only seek help when they are very sick, very ill. Uh, don't do that. You have to change our people. Our people, when they're feeling unwell, just unwell, sore throat, bit of a fever, uh, shortness of breath, get down and get tested. E tūmanako ana ka tū tēnei wāhi aromatawai mō ngā marama ko te heke mai, kia kaupare i te mate Karauna. Te Rauhiringa Brown, Te Karere. Ā, kia mōhio mai koutou ka tū te teihana nei ia rā mai i te whitu karaka i te ata tae noa ki te rima karaka ia pō. Kare kore e whakaae ana koutou, kātahi ko ngā toa tauā ko ngā kaimahi nei. Orini. Ka pai, tēnā rawa atu koe Te Rauhiringa Brown e te iwi.